Ja siis pärast on teised jõulud. Praegu ma lihtsalt valmistun, et ma ei ole. See on hea, see kannika tasakaalu. Kalal käib. Kell on 5 minutit juba neli läbi. Tere tulemast järjekordsele volikogu istungile, uues istungil ja peale valimisi. Täna võib esineda siin interneti levi osas häireid, ma olen siin aru saanud, et päris kõik roosiline ei ole. Loodame, et saame hakkama ladusalt, aga hoiatan ette, et võib tekkida probleeme. Meil on siis päevakorra projekt täna 5-punktiline koos infopunktiga. Kas päevakorra projekti kohta on kellelgi küsimusi ja ettepanekuid? Aitäh! Mina teen ettepaneku Tapa vallavolikogu istungi päevakorrapunktist välja võtta punkt 4 ja punkt on siis Tapa valla sihtide määruse korra kehtetuks tunnistamine. Ja mitte nagu sellepärast, et see oleks väga hea eelnõu või hea määrus, vaid pigem lähtuks sellest, et kuna on teada, et on plaanis teha noore spetsialisti kord, et kõik oleks ühes korras seal sees, kuidas siis toetame, et noor spetsialist tuleks meie valda tagasi, et hoiaks seda eelnõud siis selleks ja teeks ka ettepanekud, kui võimalik ja volikogu oleks nõus sellega, et anda vallavalitsusele ülesandeks näiteks 31. märtsiks välja töötadagi see kord järgnevateks aastateks, sest et ka samasuguse asja toetamine on meil perearstisüsteemis, et siis ta oleks ka seal sees. Et see oleks nagu minu ettepanek või siis, kui seal ka kehtetuks tunnistamine ikkagi on hästi vajalik, et siis ei oleks see ka praegusel hetkel, vaid siis ka kui jääb see päevakorda, et siis näiteks 31. märtsiga lõpetakse ära. Et kuna ka on juba teada, et mõned inimesed võivad olla esitanud avaldused, ma ei tea, mis on muidugi, aga ma vaatasin seda korda, et kuni 15. veebruari saab seda avaldust esitada. Et siis minu ettepanek lihtsalt, et võtta see välja ja tulla selle juurde siis, kui meil ja anda vallavalitsusele siis ülesandeks see kord välja töötada. Selge, ettepanek on arusaadav. Et kui me selle nüüd välja võtame, siis me peame arvestama sellega, et 2022 meil kulub 45 000 euro kindlasti, eks ju. Me peame lihtsalt sellega arvestama, et teadmiseks oleks. Kas on veel ettepanekuid, mõtteid? Ma korra täpsustan, küsin, aga täna on ka ju eelarves juba eelarve projektis sees. Projektis on praegu sees, just. Ja nii, mul oleks istungi lõpul teha hea tahte avaldus. Kas seda teeme infopunkti alla või? Küll. Suurepärane. Nii, panen siis, ma arendan seda, vabandust, ma segan, et selle mõttetuga arendan edasi, kas ma arvan, et see idee, kui ta kunagi käivitas, võis hea olla, mina olin vist teinud erapooletuks tee selleks, aga mõte on sellist, kas ei saaks seda, ütleme, töö käigus kuni sinna, ütleme nii, et otsus vastu võtta, et see 45 ei läheks noortelt ära, ütleme, vaid oleks need, kes tulevad tõesti meie valda siia üles ehitama, kus me ei saaks seda kaks asja nagu koos panna edasi viia, nii ühest küljest nagu võtta seda nagu teadmiseks, et kõik tahavad muuta paremaks seda ja teisest küljest ei läheks ta selle vana rauaga edasi. Me jõuame juba ei saa selle punkti arutelu juurde iseenesest, aga tegelikult eks selle kehtetuks tunnistamise üks eesmärk ongi ju see, et säästa raha
selleks ettepanekuks, mida Enegi tegi, eks ju. Et me töötaksime välja selle korra, millega me siis meile vajalikke spetsialiste toetame. Et kui me selle raha praegu ära raiskame, siis siis on selge, et 2022 enam raha ei jää ütleme sellise korra rakendamiseks. Aga kas ei rakenda ka seda korda? Mida? Sa ei rakenda uut korda, sa ei jõua rakendada. Oleneb, millal me kinnitame. Seda ma küsingi praegu. Aga just, aga peab arvestama sellega, et 2022 tähendab meile üsna suurt kulude kasvu, millega me tegelikult, kui me kuulsime eelmine kord, ei ole arvestanud eelarves. Me ei ole arvestanud väga palju energiakulude kasvuga, me ei ole arvestanud ka sellega, et toiduainekulu kasvab päris märkimisväärselt, eks ju, pluss veel inimeste ootused palkadele ja nii edasi, eks. Et kui me kõigeks arvame, et raha jätkub, siis seda arvestame sellega. Nii, kas on veel ettepanekuid või ma panen need ettepanekud nüüd hääletamisele? Ja, Reigo, kas sul on päevakorra kohta ettepanek? Ma tahan lihtsalt kommenteerida seda sama Vene ettepanekut, mida ka seda, et seda täna päevakorrast ei arutaks, võtaks seda päevakorrast välja, sellepärast, et minu olemuses vanadesse kaevad ei ole mõtet enne sünnitada või uus kaev on valmis. Meil on tegelikult määrus, mille järgi praegu toimetanud ja kindlasti paljud noored on ka läinud õppima teadmisi seda toetust praegu saavad, et mingisugust õigustatud ootusest saame praegu siin rääkida. Lihtsalt kuu aega enne seda, kui on 15 veebruar see tähtaeg, kui taotlused esitada enne seda, kuu aega enne seda praktiliselt lõigata see läbi ja omamata visioon tuleviku osas, et kuidas me siis noortega toimetame, siis ma leian, et see ei ole õige. Et kui praegu täna oleks laual sellesama eelnõu modifikatsioon või uued muudatused, siis ma saan sellest aru, et arutame paremat ja uuemat eelnõu. Aga lihtsalt lõigata üks asi läbi ja siis hakata kunagi millegi võib-olla tegema mingit uut asja, et see ei tundu nagu järjepidevuse aspektist õige ja ajutised lahendused alati on jäävad, et ma nagu kipun arvama, et me täna kehtetuks tunnistame, et siis läheb võib-olla aastaid ennem kui me midagi jälle uudust välja vaja. Et parem ikkagi see on midagigi ja siis arendame välja uue asja ja asendame selle uue selle vana. Et ma toetan. Selge, aga hea, nüüd lähme varsti jõuame ja oli sul veel päevakorda. Ma selle sama kohta ütleks ka, et ma toetan seda ikkagi ära lõpetada see asi, sellepärast, et seda on nii palju juttu olnud. Oleme uurinud, mis on saanud, see on kõik nii tume värk ja Reigo, sulle ütleks nii palju, et sest on 1,5 aastat mööda ütlesin, et sa pidid selle ringi tegema. Siiamaani ei ole, hakkame uuesti pihta, leiame noortele Lähme hääletamise juurde. Panen hääletamisele enne ettepaneku päevakorrapunkt number 4 päevakorrast välja võtta. Kes on enne ettepaneku poolt? Andke palun käega märku. Nii, aitäh. Kes vastu? Üksteist vastu, kes erapooletu? Nii. Ehk siis 7 ettepaneku poolt, 11 vastu ja 3 praegu ei hääletanud. Et see ettepanek läbi läinud. Nüüd panen terve päevakorra projekti hääletamisele. Et kes on selle poolt, et selle päevakorraga siis algse kujulik oli täna tööd teha. Andke palun käega märku. Vabandust, ma ei saa. Nii,
11. Nii, aitäh. Vastu. Ja erapooletuid? 3. Ma ei ilmutada. 4. Okei, siis päevakorra kinnitatud 11 poolt, 1 vastu, 4 erapooletut ja siis ülejäänud hääletanud. Nii, esimene päevakorrapunkt on meil Tapa vallavolikogu määruse keskkonnavaldkonnas kohalike omavalitsuste üksuse pädevusse antud ülesannete delegeerimine. Mailis, kas sa kuuled meid? Kuulen teid, kas te mind kuulete? Ole hea, räägi, kuuleme sind hästi. Tegemist on siis volikogu määruse eelnõuga, millega delegeeritakse Tapa vallavalitsusele keskkonnaseadustiku üldosa seadusest, keskkonnamõju hindamise ja keskkonnajuhtimissüsteemi seadusest ja atmosfääriõhu kaitse seadusest tulenevad ülesanded ja ka nende seaduste alusel antud määrustest tulenevad ülesanded. Põhilised ja kõige olulisemad asjad, mida delegeeritakse, on keskkonnaloa taotlustele arvamuse andmine ja ka keskkonnamõju hindamise ja keskkonnamõju strateegilise hindamise programmidele aruande eelnõule arvamuse andmine ja nende aruannete kooskõlastamine. Ja atmosfääriõhu kaitse seadusest tuleneb siis välisõhu mürakaarti ja müra vähendamise tegevuskava koostamise korraldamine. See delegeerimine vajalik on siis seetõttu, et volikogu menetluses arvamuse ja kooskõlastuse andmine on väga aeganõudev, aga seadusest tulenevalt on üldjuhul need tähtajad alati 30 päeva ja selle 30 päeva jooksul ei jõua volikogust see arvamuse andmine või kooskõlastamine läbi käia. Et lihtsalt, et see menetlus ei oleks nii aeganõudev ja ebaotstarbekas, seetõttu on see delegeerimine siis vajalik. Olgu, kõik? Kõik. Kas kellelgi on Mailisele küsimusi? Ei ole. Hea. Siis lähme siis eelnõu juurde, et ma ei hakka seda määrust siin siis ette lugema, aga seda on teil kõigile jõudnud kenasti ka meilide peale ja täna eesse. Et kes on siis selle poolt, et nimetatud määrus vastu võtta, et ülesannet delegeerida vallavalitsusele, andke palun käe märku. Nii internetis ei jõua ikka järgi. Vastu, erapooletuid. Okei, 17 poolt on määrus vastu võetud, ülejäänud saab märgida, et ei hääletanud. Järgmine päevakorrapunkt on meil Tapa valla koolide hoolekogudesse esindajate määramine. Et vastavalt siis PGS-ile ehk siis põhikooli gümnaasiumiseadusele peaksime me siis määrama põhikooli hoolekogusse ja ka siis ka gümnaasiumi hoolekogusse koolipidaja esindajad. Ehk siis ja siis huvikooli seadusest tulenevalt on täpselt samasugune kohustus, et meil on ka 2 huvikooli. Et ja nüüd meie enda vastu võetud määruse järgi on siis koolipidaja esindaja hoolekogusse nimetatakse vallavolikogu liikmete hulgast, et siis volikogu otsustada. Et siis ettepanek on siis järgmine, et kinnitada Tapa valla koolide hoolekogudesse järgmised Tapa vallavolikogu liikmed. Tapa gümnaasiumi hoolekogusse Alari Kert, Tammsalu gümnaasiumi hoolekogusse Heiki Hallik, Tapa keelekümbluskooli hoolekogusse Aigar Põder, Jäneda kooli hoolekogusse
Tiiu Rosenberg, Lehtse kooli hoolekogusse Heidi Must, muusika- ja kunstikooli hoolekogusse Leelo Jürimaa ja Tapa valla spordikooli hoolekogusse Toomas Udeberg. Et jah, palun küsimusi, ettepanekuid, mõtteid selle eelnõu kohta. Ikka on väga auväärsed isikud ja tunnustan ja tunnistan, et ma seda punkti nägin, kuidagi ma võin öelda, et praegu volikogu sekretärile, et mina ei saanud seda eelnõu, kui ma seal tahti ka. Aga see selleks, aga selleks, aga ma lugesin, seda teada sain, siis tegelikult siin see 21 seas ei ole ühtegi volinikku, mis täitsa üllatab esimest korda, kelle lapsed praegu Tapa koolis käiksid. Oot, ma räägin, ma asja mõtte lõpuni. Et ma vaatasin mingil hetkel, et kuidas üldse on praegu olukord, siis ma leidsin, et 8 volinikku, kellel on kunagi olnud, eks, samamoodi, aga ma lihtsalt tahan seda rääkida, et härra volikogu esimehe tulebki kunagi, ma arvan, termine sügis tuleb, laps tuleb kooli. Et see on hea, et see vähemalt on seotud kooliga, et kas ma küsin, et kas see niinimetatud ring, kes nüüd valiti siia auväärseid inimesi, pannakse poliitilise mõttega või pannakse selleks, et neid koole läbi hoolekogu korrastada, parandada, arendada ja luua neile paremad tingimused. On küsimus? Ma ei oska neid kõigi eest öelda, et aga traditsiooniliselt oli ikkagi selles mõttes kaasa aidata kooli tegevusele, haridusasutuse tegevusele, see oli kõige tähtsam eesmärk. Et toetada kooli tegevust, samas hoida seda linki volikogu ja kooli vahel. Loomulikult ka volikogu liikmed, kes meil kuskil koolides töötavad, esitavad, hoiavad seda linki niigi soojas, aga on hea, kui on ka teised linkid olemas. Et igal juhul on kooli toetus ja mõttega kaasas olemine, see on kõige olulisem tegevus. Ja nüüd tõesti väga õigesti märkisid, et minu laps on juba eelkooli kirjas küll gümnaasiumis ja kindlasti läheb ka sügisel kooli. Ei, ma ei mõelnud, et see lihtsalt, ma lihtsalt tegin, see oli, Aarel ma räägin, ma ei mõelnud seda üldse, sinu lapse on, see ei olnud teema üldse, see, et ma mõtlesin, et tegelikult on päris huvitav vaadata, et meil on volikogu koosseis, kus ei olnud lapsed, koolis ei ole. Ma tahtsin seda öelda, vanad inimesed olete, minul on laps koolis, et ma lihtsalt jah, vallakoolides käib meil nüüd küll rohkem lapsi kui Tapa gümnaasiumis küll mitte. Et volikogu liikme nii-öelda siis hoolekogu töö ongi pigem see, et need mured, mis hoolekogus lastevanematelt tulevad ja koolist tulevad, jõuavad selle volikogu liikme kaudu ikkagi siia volikogu või üldse nii-öelda kõrgema võimu juurde, võib-olla nad on toeks koolijuhile või kuidagi teisiti. Et võib-olla see ei olegi hea, kui laps õpib seal samas koolis. Sellel on nagu tekib niisugune see tunne, et ma pean kuidagi seda kooli eelistama, aga et ongi teine inimene või keegi, kes teab ja tunneb ja tahab kaasa aidata koolile. Ma arvan, et see ei pea. Ei tahaks öelda, et praegu nagu info ei liigu volikogu välja. No minul on eelmisest perioodist kogemus Jäneda kooli ja Jäneda koolis volikogu liikme olemasolu ja sealt info jõudmine, nii et paraku nii oli. See on üksik näide. Jah, see on üksik. Nii, kas on kõigil mõtteid, küsimusi? Ettepanekuid ei ole? Üks küsimus veel. Kas ühtegi auväärset liiget nagu opositsioonist, ma ei räägi Tapa-Gümnaasiumist, üldse nagu ühtegi leidnud ühtegi, kes oleks võinud olla ka nagu ühesõnaga volikogu liige, kas sealt info ei tule sellest? Meil on, kõigil on võimalus esitada oma ettepanekuid, siis palun väga. Selleks me siin praegu istumegi arutame. Kas on küsimusi, kas on ettepanekuid rohkem? Kui ei ole, siis lähme hääletamise juurde. Nii, andke siis... Ja, palun. Kui tohib, et kas on võimalik nii, et need, kes on internetis kaudu või Zoomis, et nende hääled saaks ka loetud, sest et siis, kui oli hääletamine päevakorra hääletus, siis nad hangusid ära ja siis keegi ka
ei lasta nagu uuesti hääletada, et leida see võimalus, et ikkagi inimesed saaksid hääletada, kui meil on Zoomi võimalus. Tõesti püüame, aga kui nad on ära andnud, mis siin teha saab? Saame tagasi kutsuda. Nii me jääme lõputult ootama siin. Et see pealegi mõni tähelepanek, et vaadata meie põhimäärus, siis see iseenesest ei ole õigus, vaid seal tehniliste võimaluste olemasolu on see võimalus. Ja Maksim, ole hea. Ja mina nagu jätkan seda enne küsimust, et huvitaval kombel, et tundub, et Zoom ei tööta hääletamist ajal. Muidu ma näen väga hästi kuulan teid, näen, ma ei tea, kas te näete praegu mind, aga just kui toimub hääletamine, siis tekivad tehnilised probleemid. Näiteks päevakorra juures ma näen seda enne ettepaneku poolt ja kõik toimis, veel kord ma näen seda pilti ilusti, et tundub, et tehniline probleem juhtub siis, kui hääletamine on, aga kui seda probleemi lahendada, mina teen ettepaneku, aga siis kirjutame või kasutame seda lahendust, mida me eelnevalt kasutasime, tuleb chati või tuleb selline sotsiaalne aken, kus saab hääletada poolt vastu erapooletult, et tookord siis ei olnud sellist probleemi. Et ma nüüd, sai võimalik, on tema tõesti, et me võime ka chati kirjutada seda asja, aga ma nüüd mingi vandenõuteooriate olemasolu küll ei kinnita. Kellegi on mingisugune lõppes, võtab selle sisse ja välja. Mis me kasutada seda varianti, mis te eelmalt kasutada? Ma pakun, kas ma küsin kõik Kalevi käest ja kas meil on võimalik, et nad saavad anda oma häälega, ütleme, chatina või ka siis selle käe tõstmisega, eks ju, kui on hääletamise hetk. Ma mõtlen, see käe tõstmine Zoomis. No ikka on võimalik. Ikka on võimalik, eks ju. Parem oleks chati, siis jääb kellaajaliselt kõik nagu. Nii, parem oleks chati. Anname siis pikema aja võimaluse nii-öelda chati endast märku anda, okei? Või lepime kokku, et lihtsalt ülejäänud hääled on meil olemas. Nende hääled on kuulnud. Just. Nii, olgu. Lähme. Minul ettepanek võib-olla, mis nagu aitab nagu kiiremini liikuda, et juhul, kui tekivad tehnilised probleemid, meie pilt jääb seisma, siis me hääletame chatis. Muidu see käe tõstmisega mulle hästi sobib ja ma arvan, et see volikogu sekretärile ka sobib paremini. Aga juhul, kui te näete, et pilt ei liiku või meie, kes on Zoomis, me näeme, et meie häältega ei ole arvestatud, siis me oleme valmis nagu chatis hääletama. See on minu ettepanek. Teeme nii, ma just pakkusingi variandi välja, et me saame nii mõlemat moodi anda ennast märku. Nii käe tõstmisega kui chatiga. Okei, kas on veel ettepanekuid mõtteid? Lähme siis hääletama. Nii, kes on siis selle eelnõu vastuvõtmise poolt, ma ei hakka seda uuesti üles lugema siin, et andke palun käega märku. 11 on poolt, veebis. Hääletavad nii, kes on vastu? 2, 3 on vastu, kes on erapooletud? 6, 7. Nii 11 poolt, 3 vastu, 7 erapooletud, otsus on vastu võetud. Kuidas sa jõudnud? Mina nagu ei hääletada. Mina ei hääletada. Ma nägin küll, et... Ei, ma olen jumalist. Ei saa olemas kindlalt, ma nägin, et sa midagi... Ei, ma ei hääletada, ma lugesin mõttes korda. Olgu! 6 on erapooletud siis ja 1 ei hääletud. Suurepärane. Saime selguse hoia. Nii, 3. päevakorrapunkt on meil ametist lahkunud vallavalitsuse liikmetele hüvitise maksmine. Reigo Tamm, ole hea. Eelnõu esitaja. Lubage lahkuda. Ja, palun. Ma võtan mikri ka kaasa ja me... Kaks valitud liiget.
nii, Reigo, kuuled sa meid? Jah, kas mind on ka kuulda? Jah. Selge, et üks eelnõu on esitatud, et ametist lahkunud vallavalitsuse liikmete hüvitise maksmine lähtudes siis seaduse paragrahv 54 lõikest punkt 1 ning paragrahv 49 lõige 4 alusel on siis võimalik seadusest tulenevalt on võimalus maksta lahkuvatele vallavalitsuse liikmetele hüvitist ja volikogu võib seda alati teha, selles mõttes preemiat maksta ja inimestele hüvitisi maksta, et volikogu otsus on alati sellistes asjades nagu lõplik, aga ka seadustele praegu seda maksmist toetab. Kui eelmine vallavanem, siis Alari Kirt lahkus ametist pärast umbusaldust, siis maksti temale hüvitist 6 kuud, siis poole aasta palk ja sellega siis premeeriti ja avaldati talle tänu tehtud töö eest. Ma arvan, et need inimesed, kes täna ametist lahkuvad, väärivad ka tehtud töö eest tänu ja kiitust. Ja minu ettepanek ongi, et maksta Tapa vallavalitsuse liikmetele seoses volituste tähtajalise lõppemisega ametist avastamise hüvitist järgmiselt. Selle vallavanemale Riho Tellile 5 kuu ametipalk, abivallavanem Dmitri Okatovile 3 kuu ametipalk ja abivallavanem Rain Seppingule 1 kuu ametipalk. Kui tekib küsimus, et miks selline jaotus, siis minu hinnangul on see aus jaotus, sest et Rain Sepping oli tööl alla 2 aasta ja ehk siis kõige vähem ametis olnud isik. Dmitri Okatov oli ametis siis 3 aastat ja vallavanem Riho Tell oli samuti 3 aastat, aga vallavanem Riho Tell on ka eelnevalt olnud Tammsalus vallavanem ja abivallavanem. Seega tema panus siis endise Tammsalu valla kui nüüd siis ühinenud Tapa valla arengusse ja hüvangusse on kõikidest kõige pikem. Seega see jaotus on selline ja miks ei ole Rihal 6 kuud, ma arvasin lihtsalt seda, et kuna Alari Kirt sai 6 kuud ja ta oli olnud mõned aastad rohkem ametis, siis lihtsalt, et see võrdsuse printsiip, et Riho on olnud aastatel natuke vähem valla struktuurides tööl, et siis see pole ka kuu vähem. Nii et ma loodan, et volikogu liikmed toetavad seda ja jätkavad traditsiooni, et lahkuvatele vallavalitsuse liikmetele hüvitist maksama. Seni on seda tehtud. Ma ei näe põhjust, miks me peaks seda praegu lõpetama ja takistama, sest et selge on see, et tööturul neile kohe uut töökohta ju leida ei ole. Aga see on nüüd arutelu koht kõigile, nii et aitäh ettekande kuulamise eest. Aitäh, Reigo. Nii, üks moment, ma tean, et volikogu liikmetel on küsimusi praegu kohe. Ja, et Marko Jendrel ma küsiks, ma ei tea kelle käest, kas siis Reigo oskab vastata, sa ütlesid, et Riho Tell oli Tammsalus ja ta väärib ka selle eest, aga kas tuletaks meelde, kas mitte härra Tell ei saanud aasta palka hüvitust juba Tammsalus? Kas oli nii või ei? No, kui ma võin vastata, siis selline oli ühinemise seadus tõesti, et need, kes ametist ilma jäävad, nende hüvitis oli nii, aga see ei olnud meie volikogu otsustada, see ei olnud meie hea tahe ega meie võimalust takistada, et see oli riiklikult niimoodi paika pandud ja see oli riiklikult ühinemise nii-öelda kriteerium. Siin ei olnud nagu vallal selles mõttes midagi teha. Nii, jaa, Evelin, järgmine. Põhimõtteliselt ma tahtsin seda sama asja meelde tuletada, et sa, Reigo, mainid kogu aeg teravalt, et Alari Kirt sai selle, aga jah, et tõepoolest on ka saanud varasemalt Riho Tell aasta palga ulatuses hüvitist. See küll oli tõesti valdade liitumise hetkel
aga sellistel kohtadel tasub ka see ära märkida. nii, kas kellelgi on? Evelin, ma ei tea, kas ma kuidagi ei kontrolli oma hääletooni või ma kontrollin oma miimikat, milles on asi, et ma ei ole mitte mingisugust terav meelitsenud ega terav midagi ei ole. Ma ütlen lihtsalt seda, mida ma tean ja mis on fakt. Aga ma tuletan meelde, et aastapalk maksti inimesele selle eest, et ühinemine läbi viia. Et Tapa ja Tartu valla ühinemist vedasin ka mina ühe partnerina, olles siis Tapa vallavolikogu esimees. Ma tean päris täpselt, et selle valdade ühinemise tööprotsess oli päris lai, päris närvesööv, päris raske töö. Et ma saan aru, et selle eest keegi volikogu liikmed, ei mulle ega Rihole ja teistele, kes sellega tegelesid, aitäh ei ütle, aga vähemalt riigi poolt oli siis välja mõeldud, et need, kes jäävad ametist ilma, nad saavad siis hüvitist. Et ärme aja asju sega. See oli Rihole ühimise ees. Täna on ta nüüd 3 aastat olnud vald. Ja me ei saa nagu niimoodi hakata mõtlema, et kusagil ammu 3 aastat tagasi talle justkui maksti nagu ette. Et see maksti ühtede asjade eest, täna on meil võimalus maksta nii siis okaatorile kui raidselepingule ja Rihole selle nüüd järgmised 3 aasta eest. Ja kindlasti mitte, kui me nüüd maksame, peaksime täna maksma ja paari aasta pärast, näiteks 10 aasta pärast on keegi neist jälle vallavanem, et siis ei ole mõtet tuletada meelde, aga mäletate 2021 ükskord talle juba maksnud, et võtame seda kui avants, et tegeleme asjadega nagu õiges järjekorras. Täna me räägime sellest tööst, mis on tehtud 3 aastat. Kas väärivad inimesed tasub või nad ei vääri? Mis seal ammusagil oli, see ei ole nagu väga oluline. Siis ei ole tõesti mõtet nagu kõiki asju meelde tuletada. Väga hea. Lähme edasi. Mart, tuli küsimusi. Ja mina ikka vaidlen selle vastu. See 12 või aasta palk on saadud Tammsalu eest. See tähendab, tal on 3 aastat praegu tapastaaži. Räägime sellest. No kuidas keegi võtab, faktiliselt, fakt on see, et Riho on olnud vallavanem enne ühinemist Tammsalus ja ka abivanem. See on fakt. Kui sina, Mart, ütled, et ta selle eest on justkui saanud raha, siis okei, see ongi arutelu koht. Kui sa ütled, et ta selle eest on saanud hüvitise, siis olgu see sinu arvamus, aga nüüd see 3 aastat, ta ju ei ole saanud. Selles mõttes, et see 3 aastat ju ei ole selle eest, et aitäh talle öelda. Nii, olgu, Evelin, jah. Vabandust, ma veel kord ma pean ütlema seda lihtsalt, mul ei ole mitte midagi Riho Telli vastu, ma pean tast väga lugu, aga lihtsalt tahtsin ka meelde tuletada tõesti seda tõika, et ka selline hüvitis on saadud. Riho Tell on väga lugupeetud inimene minu silmis ja ma pean tast väga lugu. Aitäh! Nii, kas kellelgi on veel mõtteid? Ma loodangi, et temast. Küsin saalis korra veel. Aigar. Lihtsalt üks väike repliik, et tuletab meelde tänast, meil oli see eelmine Postimehe juhtkiri, just selle teema kõne, rohkem ei taha midagi öelda. Aitäh. Ene, kas sul oli küsimus? Piret, ole hea. Kui volikogu liikmed oma arutelu lõpetavad, siis ma lihtsalt ütlen kõrvalt, et tegelikult seadusandja mõte on siiski selle paragrahviga see, et siin on antud piirid ette, et see ei ole see paragrahv, kus on vaba otsustus. Et sellel samal Reigo on ise oma eelnõus toonud ka välja selle seletuskirjas, selle paragrahv 54 kus on öeldud siiski, et 2–8 aastase tööstaaži puhul on hüvitis on võimalik maksta kuni 3 kuu ulatuses ja kui on üle 8 kuu, siis on kuni 6 kuu ametipalga ulatuses. Et see on ikkagi see mõte, et see toodud erisus sisse just nimelt seadusandja poolt. Ja antud juhul oleks ta ikkagi volituste lõppemisega, selle perioodi volituste lõppemisega ameti lõppemine. Et seda ei saa nagu võtta, kui palju on inimene oma elu jooksul olnud vallavanema ametis. Täpselt nii. Et juhin teile selle tähelepanu, teie muidugi otsustate, teie hääletate ja otsustate. Seadus on minu meelest ka väga selgelt sõnastanud siin vahemikud ja kriteeriumid, siin ei ole nagu teistpidi tõlgendamise võimalust absoluutselt. See ongi seadusandja mõte, nii nagu pole selle ette.
nii, kas on veel küsimusi, mõtteid, ettepanekuid? Ja küsimus veel. Ja küsiks vallasekretäri käest, aga siin oli ka abi vallavanem kuupalga ulatuses. Ja, et tegelikult kes on alla 2 aasta ametis olnud, sellel ei ole seadusandja ette näinud hüvitise maksmist. On 2 kuni 8 aastat kuni 3 kuud. Ja kui on üle 8 aasta, siis kuni 6 kuud hüvitist. Nii, kas kui küsimusi rohkem ei ole? Panen eelnõu hääletusele. Nii, kes on siis selle poolt, et maksta Tapa vallavalitsuse liikmetele seoses volituse tähtajalise lõppemisega ametist vabastamisel hüvitist järgmiselt. Vallavanem Riho Terile 5 kuu ametipalga ulatuses, abivallavanem Dmitri Okatovile 3 kuu ametipalga ulatuses, abivallavanem Rain Sepikule 1 kuu ametipalga ulatuses. Andke palun käega märku, kes on selle poolt, selle eelnõu vastuvõtmise poolt. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aitäh. Kes on vastu? 11 ja erapooletuid, mitte hääletanud. Ehk siis meil on 8 poolt, 11 vastu. Otsus läbi ei läinud. Nii, järgmine päevakorrapunkt on meil seesama, mis me oli stipendiumi määramise kord kehtetuks tunnistamine. Nüüd lähme siis selle stipendiumi arutelu juurde. Et eelnõu projekti järgi on see stipendium koheselt kehtetuks tunnistada selle mõttega, et meil järgmise aasta eelarve ei oleks koormatud selle kohustusega. Me tõepoolest saaksime sihtotstarbeliselt toetada neid, keda on tegelikult vaja. Et Tapa vallal on, meie omavalitsuse eesmärk ei ole mitte otsida. Üllar, sul on vist mingi mikrofon peal, ole hea, pane vaiksemaks. Et ühe valla eesmärk ei ole mitte otsida neid inimgruppe taga, keda ilmtingimata toetada. Meie eesmärk on toetada neid, kes seda toetust reaalselt vajavad. Antud määrus kannab küll nime sihtstipendium, kuigi tegelikult oma olemuselt ei ole ka sihtstipendium, vaid ka lihtsalt toetus. Et me toetame sellega ka neid, kellel reaalselt ei ole vaja abi. Et meil Eestis on kõrghariduse omandamine ka teatavasti ju tasuta, et riik maksab selle iseenesest kinni ja me praegu siin selle korraga lihtsalt anname põhimõtteliselt kingime 1000 eurot niisama inimestele, kes vähegi viitsivad vaeva näha ja küsida. 4 aasta jooksul oleme välja maksnud 134 000 eurot. See on väga suur raha. Samas meil 3 aastat on olnud üsna päris suur hulk inimesi, kes ei ole näiteks ka palgatõusu saanud, kes meie vallas töötavad. Meil on üle 700 inimese on palgal. Kulud kasvavad ja märkimisväärselt kulud kasvavad. Me peaksime mõtlema ikkagi nende peale, kes meil juba praegu ametis on, et mitte siin tõesti raha laiali puistata. Et nii, ma rohkem ei räägiks. Kas kellelgi on küsimusi? Või tahab arutada? Ene, jah, arutada. Jah, et kuna ma alguses ka juba alustasin selle teemaga, et minul ei ole tõesti hetkel isiklikku teemat sellega, vaid ma küsiks ka, et meil siinsamas vallavolikogu saalis on inimesi, kellel on siis, kelle lapsed ei peaks küsima, kui nad lähevad ülikooli, siis nende majanduslik seisund võimaldab, et kas siis on loobutud sellest ka avalikult. Te ütlesid, et noh, et saavad need ja küsivad need, kes kas siis on loobutud. Täiskasvanud inimene ise küsib toetust, ise saab. Nii lihtne ta ongi. Ja ma räägin seda, see on tegelikult arutukord. Arutukord, sellele naerdakse
üle Eesti ausalt öeldes. Ma olen kuulnud seda ka näituseks toomisest, et tõesti, et selline korraldus niimoodi jagataksegi, ilma igasuguse kriteeriumita. Isegi vanuse kriteeriumit ei ole. Võib ka 60-aastane minna õppima ja küsida toetust. Ja kui teine küsimus ka küll oli, esimesele ma peaaegu nagu ei saanud vastust, aga ma tegelikult Aga mina ei vastuta täiskasvanud laste eest. Jah, aga teine küsimus on... Jah, kindlasti, aga mu teine küsimus ongi, et me oleme volikogu inimesed ja väga paljud siin ettevõtted ja kui palju me oleme siis toonud ise ka neid samasid tublisid ja hakanud neid motiveerima tagasi, ütleme, et näete, et meie vallas on selline võimalus, et kui sa lähed õppima ja sa õpid sellest, sa saad selle 1000 eurot valla poolt, et pärast õpinguid ka sa tuleksid tagasi meie valda tööle. Et mitu meie volikogu liiget ettevõtjad on sellist tööd teinud meie noorte seas, et nad tuleksid tagasi valda. Miks ma seda küsin, on see, et mina võin seda öelda, et mina olen seda teinud ja mina olen toonud valda tagasi oma ettevõtlusesse noori. Ja tõesti, esimesel aastal ma saan teada, kui noor läheb õppima teatud terapeudi kutset, ma hakkan igataga tööd tegema, nii et 3 aasta pärast ta teeb see Tapavalla heaks töö. Et kui palju on teid siin palju, palun? Ja me peame ise tegema ka ju tööd. Sellepärast ongi vaja töötada vaja uus koorek, mis toetab just seda tegevust, mida sa isegi praegu mainid. Nii, Air enne käsitlus. Jah, need 134 noort, kes on jaganud olnud koolilõpetajad, et on osa nendest on olnud juba magistris läinud, kes on tõesti 10 aastat tagasi meie vallas kooli lõpetanud. Et nende aastatega on ülikooli läinud tegelikult tunduvalt rohkem õppureid ja see ongi teatud osadele, et see tunnustus kui selline suvide lõpetajatele, et see tõenäoliselt on ka üks valdkond, mida me peame läbi mõtlema ja sisse tooma, et praegu meil ka tunnustussüsteemis puudub kooli lõpetamise tunnustamine, mis meil siis, kui see õigusakt vastu võeti, siis ta sisaldas enda seletuskirjas hoopiski seda, et see on lõpetamisele, kes lõpetavad meie vallas, nendele tunnustus. Et me tegelikult toetame, aga tegelikult tunnustame, et noh, et siin on nagu need mõisted ka olnud meil sassis. Et pigem see raha, mis on täna planeeritud, peaks ikkagi minema tulevikku vaatavast, et siis see, kes sügisest või suvest meile tööle tulevad, pärast ülikooli lõpetamist peaksid selle raha saama. Et võib juhtuda, et see niisab tõesti 2 korda. Nii, Mardil oli veel, siis on Reigo. Ma tahtsin öelda täpselt sama, et nagu enne välja pakkus, et lõpetas ära, tuli tööle, et on saanud töökoha vallas, aga see raha tulekski suunata sellele, kui meie oma inimene tuleb tagasi siia. Stardiraha läheb täpselt samamoodi vajadama ja need, kes panevad, mul on käinud ka 2 last ülikoolis, kõik ise, üks tuli ise koolitada, kuna oli tasuline kond, nii mõlemad magisteri ka, eks ole. Aga selle raha kohta on öelnud ka Tapal noored, et see raha tuleb meile kätte kerge ja me laristame selle maha. On ka neid, kes tõesti ütlevad, et meil läheb see raha. Aga see kord on meil käest ära, see on nii valesti tehtud. Ja tunnete, olete ise kuulnud, kui ma rääkisin seda juba mitu aastat tagasi, kui oli ka Reigo lubas selle ringi teha, kõik, seda ei ole tehtud. Ja mina olen poolt, et see tühistada teha. Ma ei ole selle poolt, et selline eelnõu või selline määrus jääks, vaid minu mõttekäik on see, et see tuleb, et ei jääks vahepealselt mingit lünka. Võib-olla siis äkki veebruarikuuks on uus kord, et kõik on tublid ja teevad ära selle korra. Ma tean, et abivallavanem Raiseting küll koostas ühe eelnõu selle muutmiseks valmis ja see jõudis vallavalitsusest läbi käia. Aga see rohkem edasi ei jõudnud, sellepärast et lõppes volikogu. See jõudis valitsusest läbigi juba 2020 lõpus, kus ta aasta aegu oli, seda ma ei tea. Palun Reigo ole hea, palun Reigo ole hea. Jah, aitäh. Et mina tahtsin seda öelda, et meil ei ole statistikat selle koha peal, et kas sellest määrusest on abi olnud või ei ole abi olnud. Need on isiklikud või väga subjektiivsed arvamused. See eelnõu on läbi kukkunud või sellest pole tolku olnud või keegi pole tagasi tulnud. Kus me teame, võib-olla
on mitmed noored just selle toetuse või selle tunnustuse eest mõelnud hiljem, et võt ma sain sellise toreda toetuse, ma tulen Tapale tagasi või ta läheb Tapalt täna sellise positiivse ülikooli õppima, sellise positiivse emotsiooni. Nii et see jutt, et sellest on abi olnud või sellest ei ole abi olnud, see on tegelikult subjektiivne arvamus, meil puudub statistika. Ja kui 2017 ma selle eelnõu volikogu päevakorda tõin, siis paljud volikogu liikmed, kes täna on ka saalis ju toetasid seda. Päris naljakas oleks näha, et need inimesed, vist Aivi ja Leelo näiteks, et ma ei tea, kas Tiiu oli või ei olnud, et te hääletasite tollal 2017 selle eelnõu poolt. Nüüd ta täna siis, kui te peaksite vastu hääletavad, siis nüüd tahaks küsida, aga see on retooriline küsimus, et mis siis nagu paari aastaga on juhtunud, et te nüüd enam siis ei taha noori toetada. Sest fakt on see, et noori on vaja toetada ja Aivi väga hästi vihjas ühel aspektile, et selle eelnõu mõte ei olnud mitte ainult see, et noored siia tagasi tuleksid või toetaksime neid ülikooli õpingutel. Selle mõte oli ka see, et meil on ju gümnaasiumisse samuti õpilasi vaja ja kindlasti eristume me selles suhtes väga mitmete omavalitsuste gümnaasiumidega, et kui sa lõpetad gümnaasiumi, kui sa tuled üldse õppima Tapal õppima gümnaasiumisse ja lõpetad siin kooli ja pärast seda lähed ülikooli ja täidad need kriteeriumid ja mingid kriteeriumid selles määruses ei ole. See ei ole nii, nagu volikogu esimees ütles, et igaüks, kes vähegi tahtis, see sai, seal ikkagi oli 75% ainepunktidest peab täitma ja need kriteeriumid oli seal veel. Et nüüd, kui sa täidad need kriteeriumid, siis sa saad raha ja saad toetust selle eest, et sa õppima läksid ülikooli ja see, et sa Tapal õppisid. Nii et sellel oli mitu eesmärki, et toetada noori nende ülikooli õpingutel, toetada seda, et nad tuleksid Tapale gümnaasiumisse ja meelitada neid siia siis hiljem tagasi. Ma olen sellega nõudnud, et see eelnõu vajab muutmist ja modifitseerimist. Ma olen nõus, et selle peaks olema tihedam. Ma olen nõus, et seda peaks edasi töötama sellega ja tuleks üle vaadata kõik perearsti toetamise süsteem ja üldse vaadata üle sellised noored spetsialisti toetamised. Et seda ju teie hea koalitsioon, olles väga võimekad, saategi ju teha. Kui mina need ei suutnud seda aasta jooksul teha, siis teie ju kindlasti suudate. Tehke siis parem eelnõu, tehke siis parem määrus, tulge sellega volikogu. Mitte ärge lõigake läbi seda traditsiooni ja seda head tava ja seda praegust toimivat süsteemi. Et niimoodi teravalt öeldes võiks ju praegu jääda selline mulje, et näete, endiseid volikogu vallavalitsuse liikmeid vallavanemate toetada ei soovi. Nendele te hüvitist ei maksa. Aga oma siis esitatud vallavanemale 650 eurot juurde panna kuus, tõsta palka 650 eurot, selle jaoks on. Aga nüüd jälle noori siis jälle nagu toetada jälle ei saa. Et siin tekivad nagu väärtuspõhised küsimused, kes siis on oluline ja kes siis ei ole. Noori tuleks toetada ja neid tuleks tagasi meelitada ja kas see on see meede või midagi muud, aga ilma meetmeteta ja selle teemaga mitte tegeledes me ei jõua ka mitte. Mul on ettepanek, et veebruariks jõuab meieni see uus kord, kuidas seda 40 000 planeerida toetamaks noori ja tõenäoliselt võiks olla aprilliks ka tublide lõpetajate tunnustamise või üldse tunnustamise kord ja praegu ikkagi minna hääletamisele selle korra tunnustamise üle. Ja mul oli protseduuriline küsimus, et kas see aidab mind reedel, et praegu on arvamuste voor või mis voor meil on? Küsimused on vähe? Küsimused, ettepanekud. Kui kaua ma küsimust võin esitada? Mul oli sama küsimus. Ma olen 4 korda kätt üleval olnud, et volikogu esimees. Ma pole Aivi on 2 korda sõna saanud, siis ma võiksin ka 2 korda sõna. Minu küsimus on pooleli. Jah, aga ma võiksin enne kätt küsida. Okei, no Elmulas sa esitab ära. Ma tahan lihtsalt tuletada meelde mingil hetkel, ma olen nõus, mis Aidi rääkis,
et siin tuleb ringi teha ja siin päris paljud ütlevad, eks, aga ma vaatasin selle volikogu koosseisu praegu ja Aure, me oleme 80 sinuga, kui kadus ära noore spetsialisti toetamise süsteem. Mitte see, et mina või sina ükski süüdi oleme. Me lubasime uue teha ja see siiamaani ei ole see olemas. Tuletage meelde, et see on mingi aeg. Et see oli kuskil sellel hetkel olime koalitsioonis ja kadus ära. Vaadake siis mingi hetkel peeglist, lõhkuge ära kõik asju, mis olid kunagi toimis, las on liaga all. Marko võin sulle öelda, ma tean mitut meest, kes tänu sellele said esimese kursuse läbi, et ma võin sulle öelda, sellest 1000 euro. Kui see on miinimumasi, et sa võid öelda, et 1000 üle palju. Ei, mul on lihtsalt protseduuri küsimus, et mulle tundub, et meil see asi nagu logiseb, et sellised, kas meil on mingi limiitajaline sõnavõtuks, küsimuseks või on selline pooletunnised essee esitamise ajaga. Et selles mõttes see nagu mind isiklikult häirib, et kas meil on protseduuriliselt on kõik nagu paigas, et lähme siis edasi, teeme tööd. Ja on küll, et igatahes on õigus ka 3 küsimusele näinud küsimusega ja igatahes on õigus riigile ja et ajalised limiidid on alati. Selles mõttes ei ole üldkokkuvõttes küsimuse arutelu ajaliselt piiratud mujal kui ainult kutses näidatud kellaaegadega, eks. Aga see ei ole ka range piirang, millest nagu ilmtingimata peab kinni pidama, kui arutelu nõuab ja vajab, nagu antud juhul praegu on, eks ole, siis kindlasti arutamegi seda ja me ei jätka seda sõna poole pealt ära. Nii, enne kolm ole hea. Ja minu 3. küsimus. Kui täna volikogu tühistab selle määruse, mis saab nendest inimestest, kes on juba tänaseks esitanud avaldused? Me seda praegu ei oska öelda, kas on esitanud või ei ole praegu esitanud. Kui on esitanud, siis järelikult ta kehtib. Et selles mõttes ei saa toetus, kui see määrus jõustub, eks nii nagu praegu ette antud on, sellisel kujul, et jõustub ta 3. päeval ka riigi teadus avaldamist, siis mingisugust muud jõudu seal ei ole. Ma võiks, kas tegelikult äkki oskab, on see niimoodi, kui inimene on esitanud teadlikult või mitte teadlikult, ta teab, kuni 15. veebruari saab esitada, ta on esitanud, äkki ongi esitanud mõni, et siis lihtsalt tühistame ja nüüd ei saagi see. Nii ta ongi, sellepärast, et oleks ta nüüd, et see tühistatakse peale seda 15. veebruarit. Et ega sellisel juhul võib inimene oleks võinud esitada ka selle avaldus juba eelmise aasta mais. Selle peale, et võib-olla ma lähen ülikooli ja läbi need punktid, mis selle määruse järgi on ette nähtud. Kui nüüd määrus ikkagi uuest aastast on kehtetu, siis saabki vastata inimesele juhul, kui on keegi sellise avalduse esitanud, et määrus ei kehti. Sest et avalduste esitamise aeg oli, kui ma nüüd peast õieti mäletan, oli 15. veebruar. Sellest ajast hakatakse menetlema. Kuni 15. veebruari. Aga siis hakatakse menetlemagi, et kas nad saavad või ei saa, kas vastavad tingimustele või mitte, aga kui sel ajal enam määrust ei kehti, siis ongi lõppenud, jah. Nii, kas on veel küsimusi? Ja, palun. Võib ettepaneku. Et ma teen ettepaneku, et see kehtivuse aeg siis panna kuni näiteks 28. veebruar 2022. Kuidas seda sõnastada nüüd siin praegu? Sõnastame siis nii, nagu siis siia lõppu tuleb. Võtame siis lõpselt määruse jõustumine, mitte 3. päeval, vaid määrus jõustub 1. märtsis 2022. Piret, palun kommentaari, kas see on tehniliselt reaalne, kui selline sõnastus jääb sisse? Tehniliselt on võimalik, aga see tähendabki, et siis inimestel on õigus saada see aasta veel oma seda toetust. Et siis neil on õigus esitada avaldused. Tegelikult ma peast praegu nüüd ei ütle, kuidas seal määruses on, millal neile makstakse ja mul ei ole see määrus silme ees. Aga siis peaks nagu jah, menetlema need avaldused ka lõpuni, kui see määrus sel ajal, kui neil on õigus seda esitada, veel kehtib. Ma mõtlengi selle pärast, et kuna nii-öelda väljamaksmise kohustus on kuni märtsi lõpuni, siis kui me nüüd veebruari lõpuks näiteks oletame, et määrus kehtib kuni veebruari lõpuni, et kas siis tekib kuuajalist õigusvaakumit sel juhul? Kus te loete, et see välja maksatakse märtsis? Kus te loete seda määrust?
see oli, võib-olla oli selles mul ei ole parandus, seda määrust ees, ma ei oska öelda praegu peast niimoodi, see lihtsalt võtta nüüd jah, et kuidas seal määruses on. Määruses on niimoodi kirjas, taotlused esitatakse Rapla valla valitsusel iga aasta hiljemalt 15. veebruariks. Stipendiumi taotluses tuleb kandidaadile esitada järgmised dokumendid, onju, ja siis määramine. Stipendiumi suuruseks on 1000 €, stipendiumi maksmine otsustab Tapa vallas hiljemalt veebruarikuu jooksul. Tapa valla stipendiumi makstakse ühele isikule ühel korral. Rohkem ei ole ja muutunud olema. Siis isegi teoreetiliselt peab paika, jah. Okei, see oli, ma ajasin sassi, siin oli selles paranduses, mis oli teile ette valmistatud ja vallavast läbi käib. Seal oli see uus sõna. Ja, mul läks lihtsalt see jooks 2 asja kokku. Kas on veel ettepanekuid? Ei ole. Ma panen siis selle ettepaneku hääletusele. Tähendab siis muuta ettevalmistatud määruse paragrahv 2, et määrus jõustub, parandage mind, kui ma eksin, määrus jõustub 28. veebruaril 2022. Kes on selle muudatuse ettepaneku poolt? Palun täpsustus. Mis täpsustus? Täpsustus see, et mitte eelnõu ei jõustu, et eelnõu ju muutub kehtetuks. Me ju praegu hääletame eelnõud muudame kehtetuks. Selles mõttes, et siis nagu eelnõu kaob ära, et siis ta muutub kehtetuks, on siis see sõnastus või sõnastus. Kui sa nüüd loed selle tähelepanekuks ettevalmistatud eelnõu, siis ka see kehtetuks tunnistamine on määruse kujul. Ja sellest pärast tuleneb paragrahv 2 sõnastus selliselt, et määrus... Ühesõnaga, võtame siis nagu... Pakeedi tähendab see siis seda, et 2022 makstakse ära veel vana korra järgi ja siis, kui on makstud, siis muutub ta kehtetuks ja siis seda enam ei ole ja siis rohkem enam ei maksta seda toetust. Saame õigesti aru. Said sa väga õigesti aru. Ma küsin nüüd uuesti. Kes? Siis ma ei seda... Nii, küsin nüüd uuesti. Kes on Ene Audasmäe ettepaneku poolt, et määrus jõustub 28. veebruaril 2022. Andke palun käega märku, kes on poolt? 1, 2, 3, 4, Reido 5, vaadaksin chatis. Vanatud. Nii 5 poolt, kes vastu? Aga Üllar ja Maksim olid poolt ju. Üllar ja Maksim... No ma praegu üritan neid aru saada, Reigo, ära praegu sega vahele. Ära praegu sega vahele, üritan aru saada, kas nad on poolt või vastu või mis teid on? Keli on poolt, nii 6 poolt. Üllar, Maksim. Kirjutage meile, kui saate. Küsin ka, kes on erapooletud? Nii, Maksim on ka poolt, 7 poolt. 7 poolt, 11 vastu, 1 erapooletu, 2 erapooletut. Ja Üllar poolt. 8 poolt, 11 vastu, ühesõnaga ettepanek läbi ei läinud. Panen eelnõu tervikuna hääletusele, nii nagu see algsel kujul meil ees on, et määrus tunnistatakse kehtetuks ja jõustub 3. päeva peale Riigi Teatajas avaldamist. Kes on selle määruse vastuvõtmise poolt, andke palun käega märku. 11 poolt. Kes on vastu? 1, 2, 3. Kes on erapooletu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Proua enne te olite mõlema poolt nii... Ei, ma olin vastu.
no ja erapooletu olid juba pärast. ma ei jõudnud kirjutada oma aeglane käest. palun ära kommenteeri, Toomas Uudebek, see ei ole sinu asi. see segad ju ka. ei sega. võta rahu, tegele oma asjadega. nii, otsus vastu võetud, poolt 11, vastu 3, 7 erapooletud. Aitäh! Plaanilised punktid on siis sellega läbi, nüüd on siis infopunktid ja olid küsimused. Palun, et see protokoll ütleks, et see minu ettepanek järgmiste õigusaktide võimalike märklaadi. See sai kirja. Vallavanema on ka siin, kuuleb ka kõrgtükis, et mida me räägime ja et saab siis oma meeskonnaga asuda tööle uue korra väljatöötamisele. Nii, Maksim, ole hea, palun. Sul oli mingi küsimused? Jah, ma veel kord tänan volikogu esimeest, et ta lubas osaleda Zoomi vahendusel, aga ma jätkuvalt olen seda meelt, et tegelikult kui seda Zoomi kõrvale panna, et see volikogu live ülekanne tegelikult ei vasta minu arvates nende ootusele, mis olid, ütleme, praeguse koalitsiooni ehk siis kunagise opositsiooni poolt, et oleks kõik nagu selge nähtav ja kvaliteet oleks hea. Et ma lihtsalt selline ütlen sedasama repliiki, et ma sain kinnituse oma tol ajal vastusele, et tegelikult see nõuab korralikku investeeringut ühte kohta, kus volikogu istungid peetakse. Ehk siis me peame loobuma sellest praktikast, et kus ütleme, me pidame neid koosolekud Tapal, Tammsalus, ma ei tea, kultuurimajades ja nii edasi, sest või siis investeerida, ütleme, veel rohkem, et oleks otseülekanne kvaliteet vastaks nendele ootusele, mis tegelikult praegu vaatajad ja meie elanikud ja kõik teised nagu ootavad, et see oli lihtsalt selline repliik. Ja, aitäh, Maksim, tõepoolest, et eks me isegi tunnistame, et see kvaliteet ei ole nii hea, kui ta võiks olla. Et ma tean, et vallavalitsuse töötajad Kaleviga eesotsas on siin teinud tööd selle nimel, et saada aru, milline tehnika meil võiks olla ja on ka teatud hinnapakkumisi saadud, et eks me siis, kui eelarve tekib meil järgmine aasta, siis saame selle eelarve peale vaadata ja kas meil leidub seal eelarves sees vastavad vahendeid, et see on ikkagi üle 3000 euro, et see kvaliteet meil paraneks nüüd sellisele tasemele, et me võiks tõesti rahule jääda ja jõuaks võrreldavale tasemele. Ehk siis seesama argument, et see nõuab tõsisemalt lähenemist, vähemalt siis, kui ma vastasin, on, ütleme, leidis ka kinnitust praegu. Jaa, absoluutselt, et aga aega 3 aastat aega sellega tegeleda, aga näed, et nii ta on. Kas on veel kellegi mingi küsimus ja mõtteid? Elu, jah? Ei, mul lihtsalt ütlesin, et 3000 on väga optimistlik lause, et tegelikult see läheb kuskil 57 000 peale, kuna mul on kõigi palju ülekanne. Väga hea. Ei, selles mõttes usungi, et arvamusi on erinevaid. Ma tean, et Kalevil on võetud väga konkreetsed hinnapakkumised, et ma usaldan praegu siin Kalevi arvamust selle koha pealt. Jah, ei ole. Meil ei ole tegelikult vallal nii suuri finantseerimisvõimekust, et me peaksime igale poole sellisest tehnika soetama. Meil on väga hästi arenenud võimalikud ülekande teemad gümnaasiumites, muusikakoolist, et teha nagu seda nüüd igale poole, tuleks ikkagi koopereeruda ja leida seda ühisosa, sest volikogu ülekanne on kord kuus, sellele panna väga suuri summasid, teised teevad täpselt samamoodi neid kord kuus võib-olla, et iseenesest me oleme täna, vähemalt need 3 kooli on küll ikkagi korralikult tööd teinud, et saaks neid asju anda, saaks neid asju teha, et pigem minu ettepanek on vaadata ikkagi oma vallast, mis meil olemas on, mida me kasutada saame ja siis vaadata, kas neid on vaja soetada ja mida tegelikult juurde on vaja soetada
volikogule, mis koolides veel olemas ei ole ja kasutada ikkagi seda tehnikat, mis koolides olemas on. See on väga hea mõte, et see on hea kohe, et tõesti, et nagu me sinu varasemategi istungitel oleme tõdenud, et tõepoolest meil on koolides see tehnika olemas. Minu küsimus lihtsalt see, et me peame sel juhul tõesti ära paika saama selle, kus me need istungid läbi viime. Et me peame selleks nagu eraldi arutelu tegema teiega siin koos, et leppida kokku, et jah, okei, me viime istungid näiteks läbi Tapa gümnaasiumis ja Tapa gümnaasiumi noored aitavad neil tehnika üles panna, istungit läbi viia ja mis me selleks tegema peame. No see on lihtsalt näide. Võib ka alustada olla või iga. Aga me peame jääma koha kindlaks, et me ei saa tõesti, või siis on mingisugused tehnilisi lahendusi, mis annab nii-öelda ringi rännata, vahet ei oleks, me siis oleme täna siin või homme seal, eks ju. Et me peame selle ükskord selgeks mõtlema ja läbi rääkima ja kokku leppima omavahel, et minul on ka lihtsam siis volikogu kokku kutsuda, ei ole ka vaja loomiliselt laheneda asjada, eks ju. Nii, Ene, ole hea. Ma lihtsalt tahtsin täpsustada, et kui mõni volikogu liige ei tea või tunnustada, et tegelikult meil on olemas polis, mille eest ka vald maksab ja samuti ka selle kasutamise kord on olemas veel põhimääruses, et me võiksime ju siis seda arendada lihtsalt edasi, sest polis ees juba ju vald maksab. Täpselt nii ja see juba maksab juba pikki aastaid selle. Ma küsin Kalevi käest. Kõik spetsialistid, aga keegi sinu käest ei küsi, räägi ka midagi. Ütle mõni hea sõna, mis meil puudu on ja mis sa tänase ülekande kohta ütled, et mis nagu puudu jäi? No, mitu raha veel? Tähendab, meil on võetud hinnapakkumine süsteemile, kus oleks võimalik siis antud laua pikkuses siis seda tehnikat nagu kasutada, ehk siis praegu jääb tegelikult see mikrofoni võimekus nagu nõrgaks, et kuna volinikke on palju ja asuvad, et siis on meil võimalik terve laud nii-öelda üle katta, et need hinnapakkumised on võetud ja need võimaldaks siis meil nagu rännata. Et lihtsalt praegu ongi, et näiteks me oleme siin on internetiga probleem, siis juba kõik meie süsteemid juba lähevad aeglaseks, tõrguvad, et igal kohal on omad nii-öelda, et kus ei ole internetiga probleem, on jällegi see keskkond, kaja, heli, kõik et selles mõttes, et... Aga lahendatavad? Jah. Kõik asjad on lahendatavad. Siin ei ole teema ainult ju keelis, teema on ka mingil hetkel võimekuses, et valla volinikud ka pilti saaks, eks räägib ka sellest. See juhul ainult ka heli teema, siin ma olen nõus, aga tegelikult on laivi mõte ka väga hea. Koolidel võimekus olemas ja noored kutid on võimelist aitama Kalevil asjad kõik läbi viia. Okei, teeme uue aasta alguses selle kohta eraldi koosolekud, kus räägi koolijuhid ja võib-olla siis ka IT-mehed ja koolide omad on ka koos ja räägime lihtsalt läbi ja paneme asjad lõpuks paika. Okei? Lätsime kohtu. Nii. Liili, jah, oleme. Vabandust, kui te kolustasite. Tähendab, et minu mis ma ütlen, hea tahte avasus või soov, mitte poliitiline. Tähendab, et 22. detsembril valitsus komisjonist, spordi ja vaba ja keskliikluse tööd hankekomisjonist välja Riho Kelli ja aktiivsuse kooli. Loogiline, et nad on volikogu esimest teile olla vanem. Minul on nüüd Hallule ettepanek, selle komisjoni siiski haarata Martinuksen kooli. Ja miks põhjendan? Mitte kui poliitikud või niimoodi kompetentsed isikud. Tema on selle basseini küsimusega tegelenud circa 10 aastat. On suunatud nagu ta see arengukavadesse on suunatud niimoodi. Lõpuks on siis jõudnud nii kaugele, et oleks siin vaadata ehitama, kui olukord nagu ta seisis, mis praegu tekkinud või võimaldanud seda kui tähendab, et räägi nii ja linnalise parkvalmis. Nii, ta on leidnud selle koha, kus kohal bassein tuleb. Edasi 200 000 on sinna raha välja tulnud. On nagu ta siis tegelenud hankete otsimisega. Ise ta on spordimees. Mul tõesti ettepanek siiski, ma ütlen veel kord mitte kui poliitikud, vaid on sõnadest kompetentne isik võtta see, aga kindlasti sinna komisjoni liikmeks. Aitäh, Lili, mul on minu
Maksimi kaasata aruteludesse, mis puudutab seda spordikompleksi või juurde valmimist. Et kui me jõuame mis iganes järgmisse etappi ja on vaja kokku istuda midagi arutada, siis kindlasti ma näeksin Maksimi laua taga, kui Maksim ise sellega päri on. Aitäh teile. Kas kellegi on veel mingit informatsiooni jagada? Ja Maksim, ole hea. Jah, et tänan nii selle ettepaneku ja usalduse eest ja vastates kohe nagu Alari repliigile, et vaatamata sellele, mis poliitiline olukord praegu meil on, et jätkuvalt minu üks kindel soov, ja üks kindel arvamus, et see ikkagi Vaba Aja Keskus ja Ujula on Tapa linna jaoks ülivajalik. Ja siis ma olen valmis nagu kaasa rääkida ükskõik, ütleme, mismoodi, aga et see kindlasti, et kunagi tuleks. Aga mul on teine küsimus, et sellele vallavanema, kui see vallavanema konkurss oli, sellele komisjoni liikmetele, võib-olla komisjoni esimehele, et minu teada oli need kriteeriumid, kvalifitseerimise kriteeriumid paika pandud ja need olid lausa kinnitatud volikogu otsusega. Ega te ei näe seal nagu vastuolus selles osas, et oli minu teada, parandage mind, kui ma eksin, aga seal oli kirjas, et juhtimiskogemus ja kuidas te kommenteerite praeguse vallavanema seda juhtimiskogemust, et kas seal nagu vastuolu ei ole, ehk siis ei ole põhjust väita, et see kvalifitseerimistingimus ei olnud täidetud. Aitäh! Ja aitäh küsimuse eest, et ei näe jah vastuolu, et vestluses kandidaatidega ja nüüd ka siis valitsus vallavanemaga vestlus andis meile kindlustunde, et see nõue saab täidetud kenasti. Sellest me rääkisime siis, kui vallavanemad ametisse kinnitati. Nii, ma nüüd lõpetan selle istungi ära. Istung on lõppenud. Järgmine on 27. jaanuaril. Mul on käsi püsti iseenesest, aga ma ei tea.